Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, teman-teman Mamre kerinana, bage pe kam kekelengen kami Moria, la ketadingen anak-anak kami Permata. Cukup luar biasa lias ras perkuah ate Dibata, i tengah-tengah igelari Minggu Keluarga secara nasional, ijujurken Tuhan kesempaten man banta guna ber-PA bersama. Memang pergumulenta genduari pandemi Covid-19, si erbansa la banci kita pulung jumpa nepa-nepa ayo nterem-nterem. Tapi i bas jabunta banci kita kundul ras-ras, kam Mamre, bapa tengah-tengah jabu, kam Moria, nande tengah-tengah jabu, dili anakta Permata, ras kam kundul, bagem gabungna kita sekalenda, janah ras-ras kita membahas bahansa enda, gelah radu seh man banta kebenaren Kata Dibata arah PA-nta sekalenda. Mari dage ersikap kita, gelah sibengketi PA gabungen Mamre Moria Permata enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 317, 317 siendeken ayat 1 ras ayat 2. Ipuji Tuhan arah geluhta, iinget tetap ngaruna banta, mengkeleng atena nebusi kita, erkelin kita si tek man baNa. Ergedang geluhta, inget Dibata, bas kerina paksa ngaraplah baNa. Tetap ukurta rembak ras Ia, erban si erguna, ula erleja. Mari ras kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si tetap njujurken lias ras perkuah ateNdu, nandangi kami kerina i tengah-tengah peralin geluh ras pendahin-pendahin kami pe, aktivitas kami. Si erbansa anem gia lit denga pergumulen kami pandemi Covid-19, harus kami ndalanken protokol kesehatan, tapi la kal e jadi abat alangen kepe, guna banci kami ngerembakken diri man baNdu, ras ncidahken ketedehen ate kami guna ndatken kebenaren KataNdu, sebab Kam tetap mbukaken kesempaten man kami kerna si. Tambah si e, Bapa, kami ngataken bujur man baNdu, sebab kami sekalenda radu ras radu seh ngorati kebenaren KataNdu arah bahan PA kami. I tengah-tengah si canangken i negeri kami enda menjadi minggu keluarga. E maka Mamre, Moria, Permata, banci radu ras radu seh guna ngaloken kebenaren KataNdu arah bahan PA. Bapa, i bas si e pe sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia. I bas kami ngoge ras nggargari kebenaren KataNdu e. Ras mungkin i tengah-tengah jabu banci kami erdiskusi, seh maka tangkas kebenaren KataNdu guna ialoken kami, ras ipakeken kami bas kegeluhen enda, seh maka alu bage pe jabu-jabu kami kerina desken persekolahen, guna nehken pengajaren si payo man anak-anak kami kerinana. Pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu kerina si ngganggu kami pe, janah Kamlah dage si mereken kebenaren KataNdu man kami, Sebab kami kerina Mamre, Moria, Permata, enggo sikap ngalokensa. I bas Tuhan Yesus reh kami ngadap dingen ngaloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang, teman-teman Mamre, kam kekelengen kami Moria, ras anak kami Permata. Nats si tetapken jadi bahan PA bersamanta sekali enda ibuat i bas surat Rasul Paulus man si Timotius, suratna si peduaken, bindu 1, ayat 1 seh 7. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah ras-ras kita ngenen bahan PA-nta enda. 2 Timotius 1 ayat 1 seh 7. Bagenda isuratken. Surat enda i bas aku nari, Paulus, si enggo ipilih Dibata jadi rasul Kristus Jesus. Aku isuruhNa pembarken kegeluhen si padanken guna ialoken i bas persadanta ras Kristus Jesus. Surat enda man Timotius, anakku si kukelengi. Dibata Bapa ras Kristus Jesus Tuhanta mereken lias ate, perkuah ate, ras kemalemen ate min man bandu. Bujur kukataken man Dibata si kusembah alu tutus, bagi nini-niningku nai. Bujur kukataken man Dibata, asum kuinget kam rusur i bas pertotonku, subuk suari bage pe berngi. Kuinget kuga pertangisndu, janah mesikel kal aku jumpa ras kam, gelah meriah kal min kuakap. Kuinget tutus atendu erkiniteken, bali ras kiniteken nini tudungndu Lois ras nandendu Enika. Tek aku maka i bas kam pe lit kiniteken si bage. Erkiteken si e, kupersingeti man bandu, gelah gara mulihken i bas kam pemere Dibata, si ialokenndu asum kutamaken tanku i babo takalndu. Sabap kesah si ibereken Dibata man banta labo erbahanca gelah kita percikcik, tapi kesahNa e ndemi kita alu kuasa kekelengen, bage pe gelah ngasup kita ngkuasai dirinta. Enda me kata ndai, oratenta sekalenda gelah jabunta e, terlebih kita orang tua, Mamre ras Moria, banci nehken pengajaren si payo nandangi anak-anakta. Janah adi lit je anakta Permata ras kita ber-PA sekali enda, ya, sada bentuk transparansi dalam bentuk kita er-PA sekali enda, la sitambur-tamburi je radu erseh kita nandangi kebenaren Dibata. Kentisik lebe, coba siperdiateken dirinta. Tentuna kita lebe Mamre, Moria. Bagi kecibalta e genduari, karakter mentalta, bawaenta, pengerananta, perdalanta, logatta, ras kai si lit bas kita e. Jadi kita bagi genduari e. Coba siukuri, sirenungken, ise nge si mbuena kal berpengaruh ku bas geluhta, si naruhken kita enggo bagenda jadina bagi kita genduari e, terutama kita Mamre, Moria. Kai nge si mbuena berpengaruh? Ise nge? Nah, bage kira-kira. Tentuna, la banci lang siakui, si mbue kal berpengaruh mempengaruhi kegeluhenta ras naruhken kita bagi kita genduari e adalah hal si ndeher ras kita, si usur berinteraksi ras kita. Jadi, hal ningen e banci jelma manusia atau hal-hal si lain. Ras ndeher ningen e banci secara kerembaken daging kula pe, tapi pe ndeher dalam arti berinteraksi dengan cara hari ini. Mungkin melalui medsos ras si debanna kerina, tapi ya kuakap, adi la salah, senina turang, maka si mbuena berpengaruh ku bas geluh kita, naruhken kita, semaka bagi kita e kita genduari adalah orang-orang yang berinteraksi, orang-orang yang paling dekat man banta. E maka adi si nai kedaten rusur maka, ih, bagi bapana nai kal pengeranana ari, ih, bagi nandena nai kal perdalanna ari, ih, perabitna pe mis kal si inget orang tuana ndube. Bahasa-bahasa si e seh maka lit ungkapen maka, ya, tidak akan jauh buah dari pohonnya, nina, oke, mbue ungkapen-ungkapen si e, sebab e nge si melala berpengaruh. Wari enda kai si mbuena mempengaruhi kita? Terjeng ka kita ke lebe. Jenari terdauhen, kentisik kal, mari situlihken anakta, di je anakta Permata si perdiateken. Tanpa menyalahi, tapi alu meteruk ukur ras transparan, mari si perdiateken. Hal kai ka ntah ise ka nge si mbuena kal mempengaruhi anakta genduari. Secara bahasa kanam-kanam agak kulebih-lebihken, lalah ndia enggo buen pengaruh artis Korea nandangi anakta si nguda-nguda, anak perana si remaja terutama. Umpama. Engkai e? Sebab itulah yang terdekat dengan dia, dekat dengan modi medsos misalna. Si mbuena berinteraksi ras ia. Seh maka, banci jadi lit nge anakta si nguda-nguda, lagu Karo banci labo hapalna lit dua lagu pe. Tapi lagu Korea banci puluhen hapalna. Ma piga-piga anakta si nguda-nguda. Lit begin jenda lagu Korea, mis terikut-ikutsa. Tapi begina lagu Karo, banci la tehna ngikut-ngikutsa. Gua dage e, senina surang, bage pe diri apa anakta, nanti kita introspeksi diri. Nah, tapi sekali nari mungkin kai nde si belasken kita arah lebe bahwa yang paling mewarnai kita, yang paling berpengaruh membentuk kita, pasti adalah hal yang dekat dengan kita, baik secara manusia atau hal-hal si deban lingkungenta. Tentuna, adi ngerana kita secara fakta, oratna min keluarga, jabu, anak jabu, itulah menjadi orang yang terdekat nandangi kita masing-masing anak jabu. Jadi harusna, maka harusna keluarga e me, jabu e me, si mbue mempengaruhi kita, membentuk kita, terutama membentuk anakta. Seh maka, adi kami si mendalami bidang konseling, nggambarkenca mahon-mahon adalah bahwa keluarga itu adalah bagaikan universitas. Universitas yang mempersiapkan wisudawan, wisudawati. Katawari dia diwisuda dan disudawati adalah ketika dia menikah. Je me iakap dia diwisuda. Jadi jabu desken universitas yang mempersiapkan wisudawan, wisudawatinta. Jadi produk dunia pendidikan, universitas tandai, institusi keluarga yang bagaikan university tadi akan terlihat bagaimana kualitasnya melalui lulusannya, wisudawan, wisudawatinta, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, enda kuakap perlu ras sisadari, e maka jabu menjadi pendidikan yang pertama dan utama. Menciptakan wisudawan-wisudawati ndai yang berkualitas tentu alu bahasanta. Adi nulih kita ku bangsa Israel, labo kita ngerana pe soal kiniteken, tapi terinspirasi kita dengan ikatan keluarga itu, si erbansa luar biasa. Jadi, cataten statistik si oge-oge kita kerna Israel, mungkin jumlah pendudukna hanya kisaran nggak sampai 10 juta. Janah banci ka setengah, 50% dari pendudukna labo tading i Israel pe. Tapi cukup luar biasa, dunia ini pasti tahu dan kenal, bahkan punya sesuatu rasa nandangi Israel dalam pengakuannya sebenarnya, gitu. Kai salah sada kelebihen kalak enda? Ikatan keluarga. Maka ja pe kalak enda, jadi warga negara kai pe ia, pasti dia pasti terikat secara batin, secara hubungan yang erat dengan suku bangsana Israel, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, alu bage dage, maka sekali nari jabunta adalah la banci lang menjalankan pendidikan, pengajaran yang benar nandangi anak-anakta. Yang benar nandangi anak-anakta, enda catatenta. Sebagai contoh, sekali enda, mari sinen arah hubungen Paulus ras Timotius, anam gia hubungen adalah bapa rohani dan anak rohani, tapi la kal salahna banci arah hubungen enda cukup luar biasa, sampai yang tidak berhubungan secara darah pun cukup luar biasa erat hubungen bapa ras anak, karena dikelola sedemikian rupa, em si man pelajarenta. Terlebih, lit tokoh yang lain si mewarnai Timotius, seh maka Timotius sekalenda menjadi tokoh yang menjadi idolanta. Masa mudana pe enggo banci ia menjadi panuten i tengah-tengah kehidupan masyarakat yang justru sangat penting dibenahi. Catatan-catatan si dat kita secara tersirat arah surat Rasul Paulus man Timotius, kepeken i ja Timotius, Epesus tading enda, la jaminen kal orang tua yang sudah punya makan asam garam kehidupan ini menjadi teladan. Sebab isingetken Paulus man Timotius, kerna uga harusna pengajaren man tua-tua i ja ia tading. Ternyata tua-tua i ja sangat tidak mampu menguasai diri. Paling tidak lit bage si dat si tangkap arah pesan Paulus man Timotius. Si perbapan, si perninin tudungen ka pe, e pe bage ka nge. Malah agak unik ka disinen kita jenda, ia ka peminem-inem, mabuk ka. Jadi mak comblang ka, mendingem cocok min dadi jadi mak comblang ia njudu-njuduken kalak si biakna rimpal kin umpamana, metunggung kin ipejumpa. Enda si la man pejumpan kah judu-judukenna, em kepna meriah. Bage umpama bage kin. Ras kehidupan soal debat meriah akap, em lingkungen. Kehidupan ketidakmampuan, antara lain si tersirat si dat kita arah isingen Paulus man Timotius. Tapi dalam kemudaannya, Timotius bisa tampil menjadi seorang tokoh pengajar, pendidik, bukan hanya melalui kata-katanya, tapi melalui perilakunya. Nah, i tengah-tengah kegeluhenna, seh maka Paulus sendiri sebagai rasul tek kal maka Timotius banci akan meneruskan estafet tanggung jawab. Tongkat estafet tanggung jawab pembarken Berita Si Meriah. Ma luar biasa. Tapi engkai maka jadi bage? Mari sinen tokoh-tokoh si berperan dalam kehidupannya mengkondisikan dia sedemikian rupa terjadina bansa Timotius bage. Antara lain ndai, nini tudungna Lois ras nandena Enike. Alu bage, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, jadi anak-anakta si nguda enda bageken Timotius masa kini, adi nini tudungna, nandena, bapa sekali si urati kerna Paulus, banci mewariskan nggeluh erkiniteken erkemalangen man Dibata ras meteh kebenaren Kata Dibata ras matuhisa, e imamahken, e icontohken, e ibereken usihen man anak. E maka kam nande si paksana ndatken kesempaten mendidik ras memberikan pengajar man anak nen Enike. Adi ki kam je nini tudungna, kalak Karo rusur ningetkensa, adi ras nini tudungna, gutul jelma nina. Tapi sekalenda ola e si benarken. Ras nini tudungna, jadilah nini tudung bagi nini tudung Timotius e me Lois. Uga e, e pe mewariskensa. Sebab megati engkai maka gutul nina ban keleng nang ate nini situhuna, bage kin. Adi nini la enggo rawaina kempuna, adi nandena rawaina rusur, e maka ras ninina rusur. Ence mon ras paksana ras ninina e pe rawai anakna ka, rawai bapana nandena. Mon-mon Nini tudung la kai iarapna, "Ih, ola bagena rawaina anakmu e. Engko mbarenda gutulen asa anakmu ena," nina ka. Man banta bapana i je nini tudung. Adi bage, kam nini tudung ndai erbahanca justru anak kempundu ndai banci kari ergutulna. Jadi, tapi jadilah dage bagi Enike nande, jadilah bagi Lois adi kita jadi nini tudung. Adi kam jadi nini tudung, kam Moria kami. Janah uga ka Paulus sebagai bapa pimpin keluarga, bicaraken kita genduari, pimpinan keluarga, arah suratna enda tersirat, terdat i je uga Paulus menyatakan diri sebagai ayah, sebagai bapa yang bertanggung jawab, naruhken anakna i bas kengudanna pe banci ngaloken tanggung jawab si mbelin i bas Dibata nari. Arah kata-katana enda mari sipelajari. Nina Paulus bas ayat-ayat si pemena, surat enda i bas aku nari, Paulus si enggo ipilih Dibata jadi rasul Kristus Jesus. Aku isuruhna pembarken kegeluhen si padanken guna ialoken bas persadanta ras Kristus Jesus. Jadi, dia cidahken biodatanya dalam tanda petik. Terbuka dia kerna dirinya i adepen Timotius. "Aku ini," gitu kira-kira. Ras dia punya misi bas kegeluhen, punya goal. Tangkas. Kata guyonna, kita perbapan, pang kita transparan ngatakenca ise kita situhuna man anakta? Kira-kira. Pang, adi benar, adi lang, sibuni-buniken. Mbue rahasianta kita perbapan, kita Mamre. Hati-hati, ola kal la tandai anakta kita, ras menjadi orang asing kita man bana, kita Mamre. Senina Mamre kerinana. Tapi Paulus justru transparan dan mau terbuka tentang siapa dia, tapi siapa dia ini, e me renanken ia kalak si erkemalangen man Tuhan, meteh ku ja perdalinen geluhna. Ras ise ia, e me rasul Paulus, rasul si tetapken Dibata jadi suruh pembarken Berita Si Meriah. Ia bicara la gia si statusta, pendahinta, kadeta kerina, pang kita transparan man anakta siapa kita, dan apa goal hidup kita, rikutken peraten Tuhan. Lebe Paulus, pang ia ncidahkenca, gua, Mamre, ma, banci nge sicidahken, sekali nari, ula man anakta pe mbue kal rahasianta. Nge kin, ula mbuesa rahasianta. Saja mohon-mohon lit ka rahasianta, rahasia ka man anak, rahasia ka man nande. Man si nande ula katakenndu, ninta ka man si nande. Man anak, jangan bilang sama mama ya, ninta ka. Kadang-kadang banyak kali rahasia kita yang harus disembunyikan. Lebe, sada. Si peduaken, surat enda man Timotius, anakku si kukelengi. Ungkapannya, tindakinnya nyata. Kata gendekna, me tergejapken anakta dengalah keleng atena kita. Je ka anakta, ola ka kerimpet kena ka kal. Iya, kam nak kami Permata, ya pastinya ayah ibu kalian mengasihi kalian, sudah pasti. Tapi belajar jugalah menangkap kasih yang hakiki yang Tuhan salurkan melalui ayah ibu kalian, nakku Permata. Ola kari, oh, ini dah, mau bage dage ayat ndai, me kam keleng dage atendu kami, keleng. Hanya inilah transparan ini, kami, ayah, harus belajar menyatakan kasih itu buat kam anak Permata. La banci lang reh bas Dibata nari, tapi kam pe harus belajar menangkap. Mungkin kata-kata kami, karena dari kecil kami didik dengan suasana kehidupan yang keras, di lingkungan sedemikian rupa, megang sora kami perbapan. Uga nai nini bulangndu bapa kami nai ngajarken kami, mungkin terpengaruh kami, tapi catatlah bahwa belajar menangkap bahwa kami benar mengasihi kalian, nakku. Alu bage maka terjalin, terdalin pengajaran si payo. Tapi adi enggo pe keleng ate bapa, kurang kak lalap kam Permata anak kami, banci kang la kak meherga ajar si isehken kami bapandu. Tapi sebalikna, adi la ka kin keleng sicidahken tangkas kita perbapan, uga ka banci kita nehken ajar, banci teraloken anakta. Tapi Paulus itulah. Berikutna, kata-kata pasu-pasu enda, tapi e pe punya makna di sekalian siorati dalam arti hubungen kita orang tua ras anak nina, Dibata Bapa ras Kristus Jesus Tuhanta mereken lias ate, perkuah ate ras kemalemen ate min man bandu. Nah, enda pe perlu kal jadi catatan man banta. Artinya bahwa mari kita latih sensitivitas anakta untuk menangkap betapa Allah mengasihi dia, alu pasu-pasu surga nari, ntah gia arah kita. Janah guna si e, la banci kita ngagahken diri nandangi anak-anakta. Ma aku nekolahken, benar. Aku pebelin-belinsa, benar. Ya, tapi engkai maka ngasup kita pebelin-belinsa, bekas pasu-pasu Tuhan. Engkai maka ngasup kita nekolahkensa, bekas penjujur Dibata. E man katanken man anak, seh maka si meherga man bana adalah pasu-pasu Dibata. Labo pemerenta kal, i bas erti itu kan punya konsekuensi. Konsekuensinya adalah apa kita dapasen? Bergantung anakta enda man Dibata, tah bergantung man banta. Adi jasanta siagahken, dia akan bergantung kepada kita. Maka adi ngasup kita bangga ia, dilangkensa, ya, kecil kakna kita. Ya, tapi itu kami, kam anak kami Permata labo bage-bage kin. Tapi bagenda me, man kita pe orang tua harus mbabai anakta guna ernalem man pasu-pasu ras perkuah ate Dibata. Anem gia saluren pasu-pasu ras keleng ate Tuhan e jujurken Tuhan man anakta erkelang-kelangken kita. Tapi kam pe anak kami, belajarlah untuk mengandalkan Tuhan. Janah orang tua banci saluran berkat man bandu kerina. Maka totoken orang tuanta, anakku, gelah banci jadi alat Tuhan nehken pasu-pasu man bandu. Meriahna sendah PA-nta secara duduk bersama Mamre Moria Permata. Maka berikutna, bujur kukataken man Dibata si kusembah alu tutus bagi nini-niningku nai. Bujur kukataken man Dibata, asum kuinget kam rusur i bas pertotonku, subuk suari bage pe berngi. Ada kondisi di sini, betapa dia membanggakan orang tuana i bas geluhna, Paulus, dan membanggakan anaknya, Timotius. Age kira-kira, mage kin, dia mengucap syukur untuk itu. Bagenda mungkin adi kualihken kalimatna. Ola kal siarapken anakta mehamat man banta, adi kita pe la mehamat man nande bapanta. Enggo metua je nande bapanta misalna, sijunguti rusur, lebe-lebe anakta, nandangi kita pe jungutina ka nge bagi dungna, mage kin? Je permatanta enda. Tapi, adi hormat kita, mehamat ngergaken orang tuanta ndube, tek kita, anakta pe akan melakukan hal yang sama. Uga e, sada hal si mehuli kal rusur, si lit jadi bas kita, e me, i bas kita menghormati orang tua, "Ih, ulangndu nakku," ninta man anakta, "Karondu, itingndu, tiganndu, ribundu nakku, lakindu, ini." Nah, mage kira-kira, mage kin enda, janah maun-maun i bas, ia, "Ndi nakku, kasih tukur gula bulang." Ngajar anakta betapa kita mengasihi orang tuanta, seh maka ia ku anakna pe pagi, ia ku kita pe, bage kepeken ia. Jadi secara garis, enda isingetken Paulus, "Aku meriah ukur kerna orang tuaku, meriah ukur kerna kam, bangga." Jadi secara praktisna enda secara sederhanana banci silakoken. Tapi begitulah betapa Paulus menyatakan kebanggaannya dengan orang yang mendidik dia dahulunya, dan demikian juga dia betapa membanggakan anak si genduari lit bas didiken ras pengajarenna, e me Timotius, senina ras turang, bage pe kam anak-anak kami Permata, rudang-rudang gereja. Jenari, kuinget kuga pertangisndu, janah mesikel kal aku jumpa ras kam, gelah meriah kal min kuakap. Artinya ada rasa empati, hubungan yang cukup dekat secara emosional nandangi anak e. Ndai enggo kusingetken siapa berpengaruh nandangi anakta. Lala ndia artis Korea buen berpengaruh, sehingga anakta pe menjadi orang asing man banta, kita pe orang asing man bana. Mode si ngena ateta, la ateta ngena. Mode si ngena atena, banci jadi ciga pe ateta. Pangan si ntabeh siakap lanai ka ntabeh. Pangan si ntabeh akapna mamang ateta, katawari pe makanan Korea. Umpamana bage kin enda, sambal pe lit lepel-lepelna ndai. Adi nai sitik siulangken terketepna cine, merawa ia man banta. Tapi renanken tren masa kini yang mempengaruhi dia, mau level berapa nina ka, tanding ka teman-temanna. Adi kita nai nulangi ia sitik lagi ia terketep nanam cine, ih, nderkuh ia mis, pedas mamak, mesir nina. Kita. Tapi ternyata hari ini karena pengaruh yang ada di sekelilingnya tadi, lit pertandingan level berapa ini, ke tingkat kepedasannya. Lit ka kepe bage ka genduari, rasa bumbu pedas ndai makanannya tadi. Kira-kira bage kin. Maka enggo asing kita bage kin. Maka jenda isingetken jenda betapa Paulus sangat dekat secara hubungan, emosi, empati, gejapna kal. Kuingetken kam nina, kuga pertangisndu nina. Terasa kal anak, ras terbuka kal hatinya melihat pergumulan anaknya di kebenaran apa pe e. Maka enda jadi catatan man banta, maka ketika ini baru bisa kita menyalurkan pengajaran dan didikan yang benar. Pengajaran si payo man anakta ndai lang la ralo mo bage kin. Janah eng pe si erbansa, kondisi bagenda si erbansa, kita bisa berkomunikasi dekat dengan dia. Seh maka kita menjadi kawannya curhat. Kawannya curhat. Maka adi la jadi kita nande bapana, inganna curhat, ingan si deban ia curhat. Teman segeng lah, teman sepergaulannya, atau medsos. Jadi, PA-PA-nta singetken kami man banta, maka hati-hati anakta curhat di medsos. Denggo itu akan menjadi citra dirinya di dunia pekerjaan. Ngelamar pagi ia ku bas sada institusi, entah pe perusahaan, perusahaan nggak capek-capek lagi melihat karakter mental siapa anak kita. Bukana saja akun anakta, ntah FB-na, ntah Instagramna bukana, datca siapa anak kita ini. Enggo hebat kak marenda, uga maka la lulus ateta, kepeken enggo bercerita anak kita siapa dirinya. Adalah orang yang, dalam tanda petik ya, cengeng, sebab pas curhatannya suruh medsos, kesedihan, ngadu-ngadu, meratapi nasib, dan seterusnya. Sigambarken sana ndai la terhapus. Buktina, nen saja postingenta, foto-fotonta bas Facebook. Kenangan Anda 1 tahun lalu, kenangan Anda 2 tahun lalu, kita enggo lupa pe kai mbar si posting. Mon-mon 6 tahun lalu muncul, muncul ia, ngatakensa. Maka hati-hati. Ula kal leben buen kari medsos atau teman gengnya, temannya curhat man banta. Kita nande bapa, je kam, di je kam permata kami, catat itu nakku, nggak baik lalu lebih dulu kalian curhat di medsos atau kepada anggota-anggota kalian yang lain. Curhatlah kepada ayah ibu, sekalipun ayah ibu juga harus belajar bagaimana memahami kalian, tapi supaya jadilah keluarga kita ini universitas yang mempersiapkan menjadi wisudawan, wisudawati yang berkualitas, ikutken si ngena ate Dibata. Harapenta, senina surang, kita Mamre, kam Moria, bage pe kam anak kami Permata. Uga e, ini tadi, rasa kuingetken sang pertangisndu nina, lang banci ka kita orang tua lanai begi anakta tangis. Bas medsosna kepe enggo ngandung. Kirimna nge arah WA man banta banna kai ndai lambang-lambang, lit kalak tawa, lit kalak berjut, lit kalak tangis. Lit ka tanda setuju, tanda cinta, tah kai, tanda kai deba berbagai-bagai ndai. Mon-mon kita la paham. La paham, enggo berekenna tanda ngandung ndai, gambar ke kangin dia teta. Sedih anakta, kepeken. La sidalami, curhat dia. Curhat dia ke mana? Ke medsos tadi atau ke tempatnya? Akhirnya mendapat pelabuhan ia mon-mon di kelompoknya. So di kelompokna ndai, umpama lit gengna, Bicara teleponina temanna, "Enda senggol kalak ndai aku, ia ka rawan," nina, 10 kilometer pe teman gengna ndai, mis nge rrrr nina nterem mis reh nampati ia. Puas kal akapna. Apai nde jelmana, kutinju nina, tinjuna nge. Nggit ku penjara temanna e, renenken membelasa. Seh maka e kal akapna temanna. Bagaimana kita bersaing dengan kawan gengnya? Gia anakku, kam Permata, catatlah bahwa apapun ceritanya, nggak akan lebih mengasihi kawan-kawan geng kalian daripada ayah ibu yang Tuhan pakai untuk menghadirkan kalian di kehidupan ini. E maka, la gia beluh kal denga nande bapanta, totoken gelah beluhna ia, ku jelah curhat, nuriken kai pe perbebenndu. Kita nande bapana pe erlajar ngalokensa, ula keri sada kalimat denga nuri-nuri enggo ka rawanta pitu kalimat. Turikenna pergumulan rumah sekolah, rawanta ka reh, moto kin kam, ninta ka. E maka ula malas ningen e, curhat kal nandeta pergumulanna, enggo leben ka si rawai. Maka banci rasa tertekan anakta. Ya, anakku Permata, belajar juga ya untuk menjadikan ayah ibu menjadi tempat curhat yang utama, baru yang lain-lain. Dan hati-hati bermedsos, karena itu akan menjadi status yang bercerita tentang siapa diri kalian sampai nanti memasuki dunia pekerjaan pun nanti itu akan menjadi catatan buat penerima tenaga, anak-anakku Permata. Berikutna, tore si terdauhen si gargari bahanta enda mege kin. Kuinget tutus atendu erkiniteken bali ras kiniteken nini tudungndu Lois ras nandendu Enika. Kalimat pendeknya, kita nande bapana, lit dengalah si mehulina sidah bas anakta e, lalah pandangen siakap buen. Masih banggakah kita dengan anak kita? Tapi man kam, anak kami Permata, ia pasti mungkin mengekspresikannya yang kami nggak bisa, nakku. Pasti kami bangga dan kami tahu ada punya kebaikan. Tapi mohon-mohon bagi kita tertuktuk nge, nakku, 10 jari-jarinta sada tertuktuk, mohon-mohon si mesue idah bage kam kami nande bapandu ena, 10 bandu mehuli, sada kami lawanndu, e usur jadi ingeten man kami, tapi jangan mungkin mengekspresikan bahwa kami bangga akan kam, itu yang mungkin kami harus belajar. Belajar kita nande bapana, tapi kam pun harus nangkap bahwa sebenar-benarnya pasti kami bangga dan cinta kasih yang terutama buat kam, anak-anak kami Permata. E maka isingetken i jenda. Ras berikutna erkiteken si e kupersingeti man bandu gelah gara mulihken i bas kam pemere Dibata si ialokenndu asum kutamaken tanku i babo takalndu. Artinya kerinduan orang tua, pengajar, pendidik ini adalah supaya apa yang menjadi kehendak atau kuasa Dibata berlaku bas anakta, labo kita. Labo dirinta nande bapana. Nande bapanta, nande bapana kita alah naruhken anakta e guna nggejapken uga Dibata berkarya i bas geluhna. E maka ula siagah-agahken rusur karyanta, oratna kin kita nande bapana pebelin-belinsa, tapi tentu bekas perkuah ate Dibata e man singeten man anak-anakta senina surang kita Mamre Moria, kam anak kami Permata pe, enda me situhuna kerinduan. Ras terakhir isingetkenna, sebab Kesah Dibata, dan ini yang penting, sebab Kesah Dibata labo erbansa gelah kita percikcik, perbiar, penakut. Tapi Kesahna e ndemi kita alu kuasa. Si erbahansa kita nande bapana bisa mencidahkan kemandirian dalam menghadapi pergumulenta. E maka la kucipen kita rusur bas anakta, janah la ka sipebiar-biar anakta, semaka nggeluh bas kebiaren rusur. Tersekolahken denga kena kari kine. Tah putus nge kari uang kuliah bulan depan e. Megati sebelasken e. Oh, ini tidak menyemangati ini. Lebih baik, tuh, anakku, mari kita berserah kepada Tuhan supaya bulan berikut juga Tuhan akan cukupkan kebutuhan kalian menjalani kuliah. Sebenar pengarapen, lang datna kari banci nge lang tah ue. Tapi di si leben belasken, ih, biar aku bulan si dekar lo neli uang sekolah kene, ciut nyalinya. Bena i bas kita, bage kin. Berarti la Kesah Dibata si ringan bas kita. Adi Kesah Dibata ringan bas kita, menyemangati kita berpengharapan. Nah, kok, ya, benar kita lagi bergumul ini, tapi kalau Tuhan nanti menuntun, membimbing, dan memberkati kita, labo tulpak. E maka tutus ertoto man Dibata, rajin kami bas pelajarenndu, sapat kam kami orang tua, e maka kam pe anak-anak kami, man lakonken bage kin enda, ula percikcik, ise percikcik e, e me si la mengandalken Dibata. Adi mengandalken ayah ibu banci ngenang percikcik. E ndai contohna, kurang kenca siakap, ie sekolah denga lah keri aku e, percikcik ka jadina. Langa denga kita ku darat, e bage kin. Termasuk adi kata Paulus enda ku darat pe akan bisa punya keberanian mandiri menjalani kehidupan dalam bergantung, takut akan Tuhan, dan bersandar kepada kuasa kekelengen Dibata i bas ndalani kegeluhen enda. Alu bage, maka kondisi keluarganta ndai erbansa kam pagi permata kami jadi anak-anak si berani menjadi orang yang berkualitas di hadapan Tuhan dan bisa bawa berkat, adi ndai pake kami istilah menjadi wisudawan, wisudawati yang berkualitas di mata Tuhan. Kita nande bapana, mari dage si usih Paulus, bage pe Eunike ras Lois ndai si naruhken Timotius sedemikian rupa. Adi sikaitken ras budayanta gelgel kalak Karo, cukup luar biasa banci menginspirasi kita cidahken pengajaren si payo. Soal perpan lebe, adi nai kal catatken rusur. Ih, man kita nande. Ih, nakku, timai bapandu. Kondisiken bage kin, lalap la reh bapa ndai. Ih, udah ngugo melehe kal nande, nina. Ih, adi bage nakku man kita, gia serapken nakan bapandu. Nah. Sikondisiken anak menjadi hormat. Adi genduari megati, man, iya, manken ya. Ise melehe man. Bapak mana? Iya, bapak tah kai keri penganina enggo darah, pengem ia man darat tah. Mungkin itu kata-kata benar, faktanya demikian. So megati kang kami perbapan e bage, kedeang kami, tah kai deba pengani kami enggo. Benarnya. Tapi ketika kata-kata itu yang keluar dari si mamak, maka perpan ndai pe. Man nai dendu secapah kak nina capah. Maka piring besar dari kayu capah, jem kita man, jem esah kata-kata, timai kuah maler nina ndai, la banci icekuh ku seberang ah, muat bengkau tah kai, timai arah kita. Jadi secapah itu sudah ngejapken bersama, la nggit besur sisada, kenyang-kenyang bersama, dan itu ikatan, ya. Maka seperpanganen nina, berarti sudah ada jalinan rupa luar biasa. Soal perpan, ma bage kin, erbuai denga kal si banci sikondisiken. Bagi Lois Eunike nai ngajarken Timotius alu nuriken turi-turin kegeluhen kalak Israel i bas ndalanken Taurat, undang-undang Tuhan, suankenna. Kita nai ope denga Berita Si Meriah enda, orang tuanta ngajarken kita kangka alu erban turi-turin. Turi-turin kak tangko bunga, turi-turin batu ganggang nina ka. Adi kami ne megati petangis-tangis nande, nuri-nuri ia, ia turi-turin ndai kami enggo ngandung kerina. Sok turikenna, ah ndai lit anakna gutul, nandena ndai lalap keleng atena, tapi dungna ban gutulna anak ndai lawes ia ku kerangen, jah ia, ia telen batu, tading bukna naring piga lamba, enggo ngandung anak e megikensa, tersuan pusuh i je, ola kal aku gutul, gelah ola pagi lawes nandengku ena, lanai pagi keleng atena kap. Itu kira-kira. Genduari enggo cukup turi-turin, 104 turi-turin. Pernah denga nge nge sibacaken, adi nai lit lau kegeluhen. Ganti apa, saat teduh hari ini. Dulu lit lau kegeluhen, cukup sada tahun andai. Pernah denga nge? Dage si harus cidahken. Senina surang, alu bage, mari dage, jabunta ndai kondisikan menjadi universitas. Di sana kita kuliah. Kam anak-anak kami dipersiapkan untuk wisuda wisudawati. Ayo, tangkaplah belajaran pendidikan si isehken nande bapa sebagai perwakilan Dibata nandangi geluhndu. Kita nande bapa mari dage erlajar kita, nehken alu payo pengajaren anakta, alu bage malem pagi ateta kerna kegeluhen anak-anakta enda. Tuhan masu-masu kita kerina, mejuah-juah Mamre, Moria Permata. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami ngingetken kami maka la banci lang kami mempersiapkan generasi si nggeluh erpenelemken Kam, erkemalangen man baNdu, ras si ngikutken peratenNdu baba pasu-pasu bas kegeluhen enda. Tapi tentu la banci kami ngarap bage saja, adi la kami sidukungen, subuk bapa, nande, bage pe anak kami, guna ndalanken ras nehken pengajaren si payo kebenaren rikutken bas Kam nari. Kuasa KesahNdu si Badia, pengasupken kami guna ngelakoken kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna i bas PA-nta, sisehken persembahenta. Persembahenta sekali enda, e me, ya, Mamre guna Mamre, Moria guna Moria, Permata kari guna persekutuan Permata secara persekutuan. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 432, 432, si endeken ayat 1 ras ayat 2. Mari ras kita ertoto. Meriah rikut malem kal ate kami, o Bapa si ni Surga. Keleng ateNdu mpejumpaken kami, bapa nande ras anak kami Permata, i bas ngorati kataNdu arah PA kami bersama. Terpuji Kam, Tuhan, ras-ras kami ndatken kebenaran kataNdu. Ku Kam kami erpengendes. Janah i bas ndalani kegeluhen rikutken si ngena ateNdu, igejap kami kal paksa jabu kami ersada perarih mpermuliaken Kam. Ras kerina anak jabu patuh ndalanken si ngena ateNdu. Nggeluh si kelengen, si tatang-tatangen. Dalani kami simparna pasu-pasu si periaken ukur kami. Terpuji Kam, Tuhan. Janah i bas si e tentu la erngadi-ngadi kiniulinndu e i bas kegeluhen kami enda. I bas si enggo enda pe nanami kami kesangapen i bas kerembaken ras Kam. Paksa enda pe ngataken bujur kami, sebab lit kesempaten mereken persembahen jadi kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu, guna persadan kesaksin pelayanan i bas persekutuan kategorial, baik Mamre, bage Moria, bage pe anak kami Permata. Bapa, i bas paksa enda erpengendes kami tole ku adep-adepenNdu, kerna jabu kami, jadi dage ingan persekolahen rikutken si ngena ateNdu. Ras i bas kebersamaan perayaken si bage rupana, iumputi kami tanggung jawab kami nggeluh, ndahiken dahin rikutken porsi si ibereken Kam man kami. Subuk, Mamre, bage pe Moria, bage pe anak kami tengah-tengah jabu. Alu bage tek kal kami, Tuhan, ras simparna nanami kami keleng ateNdu, beluhna kami ngataken bujur, cidahken kesangapen kami katawari paksa pe. Geluh kami enda jadi geluh si ngataken bujur katawari paksa pe. Bapa, i bas paksa enda totoken kami, gelah kerina jabu-jabu kalak si tek jadi ingan persekolahen rikutken si ngena ateNdu. Seh maka alu bage generasi kami banci mewarisi nggeluh erkiniteken, ras desken Timotius pembarken Berita Si Meriah, reh teremna anak-anak kami banci alatNdu guna naksiken keleng ateNdu e. Bapa, i bas begidi tentu inget kami jabu-jabu si lit i bas perbeben. Mungkin lit bapa nande la siangkan, si erbansa anak, lit kal rasa kebenenna. Mungkin lit perbapan cidahken tanggung jawab luar biasa, tapi kurang ndatken dukungen i bas nande nari. Lit pe nande si luar biasa bertanggung jawab, perbapan la ngingetsa. Janah lit pe anak-anak kami si maba perukurna rikutken kai akapna meriah bas doni enda. Totoken kami jabu-jabu si bage rupana, Bapa, gelah ndatken kesempaten mulih ku dalan kebenarenndu. Buka mata kekelengen kami guna ngidah usihen si mehuli i sikelewetna. Janah totoken kami anak-anak korban rumah tangga si la mehuli. La kal e ncedaisa ke depan, tapi bas perkuah atendu cukup kap cara guna pepulihken ia alu tan-tan si banci pakeken Kam, pembimbing, guru, dosen, ras mungkin di kelompok-kelompok si merasa bertanggung jawab mbabai generasi muda erdalan i bas dalan kebenaran. Pasu-pasu Kam pe, Bapa, kegiatan-kegiatan si bage rupana. Totoken kami secara khusus Permata secara institusi, gelah kerina anak-anak kami ndatken pembinaan pendidiken arah institusina pe. Semangat guna ersaksi kerna Kam. Pasu-pasu Kam pengurusna, pasu-pasu Kam kerina anggota Permata, bage pe program-program si ilitken. Endesken kami ku bas tanNdu. Jenari radu ras kami sada jabu, erpengendes kerna pergumulan kami bersama genduari enda, pandemi COVID-19. Mari Tuhan, tengah-tengah jabu mulai cidahken kami pe keteladanen ndalanken protokol kesehatan secara disiplin, seh maka tetap jabu kami bau pasu-pasu tengah-tengah kegeluhen enda. Bapa, totoken kami pe kerina teman-teman kami, baik Mamre, Moria, Permata, si mungkin lit terganggu kesehatenna. Lainen kami kerna mekelek ras langna. Tapi ketengen ate kami kerina teman-teman kami banci pulih kesehatanna. Pasu-pasu Kam kerina usaha guna pepalemken bas penakit nari, ras bereken semangat. Bage me Bapa, umputen kerina kegiatan kami terus bas gerejaNdu pe. Endesken kami ku bas tanNdu. Bangsa negara kami, pemerintah kami endesken kami ku bas tanNdu, terbuat seluruh kebijakan si banci dan harus idukung kami rakyat si nterem enda guna kiniulin kami ras-ras. Dah Kam perukuren tindaken si atena nce ndai. Bapa, atan kami er-PA sekalenda. La gia PA secara bersama, i bas minggu si rehna pe, banci ka kami muat bagin i bas persekutuan kategorial masing-masing. Enda me dage pingko-pingko enda pertoton ras persembahen kami. Isehken kami ku Kam i bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh min peratenndu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, teman-teman Mamre, bage pe kam Moria, ras anak-anak kami Permata. PA-nta enggo dung, tetaplah nggeluh i bas kerembaken ras Dibata, gelah terdatken pengajaren pendidiken si benar si payo. Ras jumpa ka kita i bas PA berikutna, amin gia la gia PA bersama di masing-masing persekutuan kategorial kita ber-PA ka rikutken peraten Tuhan. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin.